di tanah Mapada. Una sojari marsira Rabbi nasorat susarap manap hidup perjanjian. Masjid tempu do pagkuling ni rohani gabe lupa ho di baran ng tabayani. Duso humoto madokito Dung dito masok surat bituan pabuan ang muli ho damnatan hatahon na wito asat ni rohatki duko hujahai sini surat dohot ujang ambi si bada naikuti purita laban na bagasi unang ngoti nahachit na binayami dan tu si doni pinilit mi. Maduro tu pestami dan terbahena lamang ayo pigok tumbi Jalo mai tino masito sa putanan na masakirui imatupakitulo damnatan hatahon na wito asat ni rohatki dukon hujahai sini surat dohot undang ambi si bata naikuti purita lembang na bagasi unang ngoti nahachit na binayami dan tagab
si Dolly